Halo teman-teman, jumpa lagi dengan saya Leli. Sekarang saya lagi menikmati udara pagi di samping halaman rumah. Ini pohon durian ya teman-teman. Pohon durian. Saya senang sekali bisa melihat pohon-pohon yang ada buahnya, karena itu suatu anugerah. Di sini ada pohon durian, pohon rambutan. Saya senang sekali. Saya bisa menikmati udara pagi dengan sangat sehat, dengan sangat seger. Kenapa? Karena 2 tahun belakangan itu saya jarang sekali melakukan aktivitas seperti ini, menikmati udara pagi, karena saya hampir tiap tahun itu masuk rumah sakit. Jadi tahun 2017 saya masuk rumah sakit, tahun 2018 saya masuk rumah sakit. Penyebabnya setelah dicek dokter, kenapa? Karena daya tahan tubuh saya yang lemah. Jadi tahan tubuh saya yang lemah, sehingga saya mudah sekali terserang penyakit. Tahun 2017 saya terserang penyakit tipes. Tahun 2018 saya kena infeksi di saluran pernafasan, itu karena bakteri juga, karena infeksi bakteri. Jadi ternyata menjaga pola hidup sehat saja dan pola makan yang sehat saja tidak cukup teman-teman. Jadi kita juga harus diimbangi dengan suplemen kesehatan. Jadi kalau obat dari dokter itu kan fungsinya juga untuk mengobati ya, bukan mencegah. Sementara pola hidup saya nggak sehat banget waktu itu. Nah, saya bekerja, beraktivitas, sehingga kuman dan bakteri itu tumbuh subur di tubuh saya, sehingga saya gampang banget terserang penyakit, dari mulai yang tipes, infeksi pernafasan. Tapi setelah saya beberapa bulan setelah saya dianjurkan oleh teman mengkonsumsi suplemen yang sangat bagus sekali, saya sudah merasakan manfaatnya dari Smart Detox. Jadi saya mengkonsumsi suplemen dari Smart Detox, anjuran dari teman. Waktu itu saya minum kolostrum, spirulina, dan ProArgi, itu saya minum, dan saya merasakan banget setelah berapa bulan hasilnya. Tubuh saya menjadi segar, tidak gampang capek, tidak gampang loyo. Dan kabar baiknya, karena itu fungsinya untuk mendetoks ya teman-teman, mendetoks dan juga antibakteri, antivirus. Yang saya rasakan selain itu, selain badan segar dan jarang sakit, gak gampang sakit, itu kulit saya juga agak lebih cerah. Jadi saya suka sekali produk Smart Detox itu mendetoks zat-zat yang tidak berfungsi dalam tubuh. Saya merasakan hasilnya. Kalau teman-teman mau tahu info Smart Detox lebih lanjut, bisa hubungi saya. Kebetulan saya juga pengguna dan sekarang pun saya penjual, karena saya sudah merasakan hasilnya. Hubungi WA saya di deskripsi atau klik link di deskripsi. Oke, segitu dulu. Sampai jumpa.